Família boot Partidu Demokrátiku presta omenajen ikus ba matebian Ernesto Fernandes, kódigu Dudu, ne'ebé termina ona ninia jornada moris iha mundu ne'e. Kuarta-feira, loron 7 fulan Maiu tinan 2025, iha sede Partidu Demokrátiku Kolmera, Dili. Bainhira saudozu Ernesto Dudu nia isin-mate to'o iha sede partidu, família boot Partidu Demokrátiku simu ho tanis halerik, tanba saudozu la'ós de'it hanesan vise-prezidente partidu, maibé mós nu'udar aman ida ne'ebé sempre fó konsellu. Iha diskursu, Prezidente Partidu PD, Mariano Assanami Sabino, ho matan-ween, husu ba família boot Partidu PD atu firme no hamriik iha saudozu Dudu nia oin, hatudu katak partidu ne'e iha ninia prinsípiu. Firme hamriik iha nia oin, hodi partidu ne'e iha 2001 ba Parlamentu Nasionál. Komandante la'ós de'it hanesan vise-prezidente, maibé hanesan aman ida ne'ebé fó konsellu firme. Pai tan na vizita iha sede. Maske nune'e, oan, bei-oan, jerasaun nu'udar fó aman ida ne'ebé ke forma partidu ne'e, parese la fó rikusoin ida ba imi. La fó buat ruma ne'ebé ke hanesan aman seluk fó hela ba nia oan, maibé nia husik hela rai ida ne'ebé ke ita hotu goza, ita hotu sente katak ukun-an ho partidu ida ne'ebé ke nia harii, seidauk boot, seidauk bele kaer ukun, mesak, sempre hamutuk ho maun sira seluk. Ida-ne'e mak husik hela ba oan, ba mana, ba alin sira, ba família boot Apá Dudu nian. Ba família boot Partidu Demokrátiku, Juventude Demokrátiku, Feto Demokrátiku, Movimentu Profisionais Demokrátiku, movimentu oioin ne'ebé maka sempre hamutuk ho Partidu Demokrátiku. Apá Dudu husik hela ninia dedikasaun, ninia dixiplina, ninia ko'alia la barak, mas nia halo. Ninia lutadór ne'ebé ke nia liberta pátria i kontinua hakarak liberta povu. Hamutuk ho ita. Valór ida-ne'e sei tuur ba imi, sei husik hela ba imi. Husi memória imi atu hanoin Apá Dudu, Komandante Dudu, maka liuhusi implementa saida maka durante memória iha ita-nia leet nia halo. Ida-ne'e maka nia husik hela ba família boot Partidu Demokrátiku. Maibé mós nia husik ba jerasaun hotu-hotu timorense ne'ebé hakarak luta para atu realiza lutadór sira-nia mehi. Hafoin remata presta omenajen, família boot Partidu Demokrátiku atribui bandeira partidu nian ba saudozu Dudu nia oan-mane iha sede Partidu PD. No saudozu nia mate-isin husi sede Partidu PD kontinua kedas ba sede Konsellu Kombatente Libertasaun Nasionál, molok lori ba iha ninia moris-fatin Ermera. Reportajen Beatriz Belo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.